Još jednu. I još jednu. A sad nas malo slikaj malo. Ajde, bio si dobar za tebe. Dobro. Ne. Ne tako jako. Kako smo rekli? Kako se mazi pasić? Kako maziš pasić? Dede, dede, dede. A kako mi daš pusu? Joj. Dobro je. Odlično. Gdje je mama? Gdje je mama? A ko stoji pored tebe? Gdje je mama, gdje je ime? Ko? Gdje je mime? Mime je tamo sa Agatom. Gdje je deda? Isto sa Agatom. Da, tata! Ne dizat, ne dizat. Ajme, kako ih zabališ. Ko gori? Da. Da. Super.